to się przyda na czamery. Jak wchodzisz do pałacu mego? A jak do Kremlika Chińskiego? Żydzie,
Gdzie narodził się Bóg? A Bóg narodził się u szewca, na kobycie. Żydzie, gdzie narodził się Bóg? A Bóg narodził się w sądyzyły ziemniaka. Najpierw go zasadzono, a potem zjedzono. Życie, rabinie, gdzie się narodził Bóg? Dzieciątko Jezus! A ty mi mów, kruku jadę, że będzie pyzmie czasu, eco peco. Jutko eco! A Bóg, dzieciątko Jezus, żłobie na siareczku. Chwalę do Jaosiu i mu, a ja tam mówię. Chwalasz Tobie, Jezu Chryste, za Twe narodzenie czyste, Betlejem! Życie, skąd masz ten gar? A mój gar, bo wielki skarb. Jakem poszedł do karczmy, napiłem się herbaty i zostałem na kwaty. Żydzie, a na co masz te ordery? Jakem dużym przy wojsku, wróciłem na wojsku, miałem takie putera putera z rzeki ja. Zepy! A ty go skurku zawsze ślepy. Żydzie, a na co ci ten pas? Żeby cię karodzi, jak ty biorą czas. Żydzie, a na co masz te nicki? Żeby chwyta panny za to nicki. Pozostaję przed tobą, najjaśniejszy panie, ale w okrutnych boleściach za dużo ci miałeś. Hetmanie, hetmanie, odpowiadaj śmiało, choćby niebo i ziemia za dużo ci miało. Z rodu Salomonowego, z ulicy Bożego Miasta, ten oto Mesjasz dawno żądany, który miał być na śmierć skazany, jest na świat wydany. A ty, królu Herodzie, nie ustępuj stronę, nie porusz pardonu. Hej, żołnierze, rycerze, na koń siadajcie. Czym prędzej do miasta Betlejem ruszajcie! Przez chwileczkę główki pościnajcie! Nawet mojemu synowi pardon nie dajcie! Biada, biada mnie Herodowi, utrapionemu więcej królowi, że ja takiemu czasowi złemu popadł kłopotowi. Doszła mnie jakaś dziwna nowina, mojej żałości wielka przyczyna. Pojawiła się, narodziła się, przedziwna dziecina. Rozmaici ludzie różnie gadają, czyli to prawda, czyli to bają, że ma królować, że dopanować, tak mi powiadają. Całą Jerozolimę objechaliśmy, wszystkim dziadeczkom główki pościnaliśmy. Wyrąbana, wysiekana w Betlejem dziecina. Królu Herodzie, oto cię proszę, swojego dziesiątka krew nasiami. To jest krew mojego syna? Tak jest, królu Herodzie! Idź precz z cięciem twoim! Jakbyś śmiał się zechcić nad dziecięciem moim! Kazałeś królu wyciąć co do szczęta, betlejemskie dzieci. A ty o tym nie wiesz, że tobie samemu głowa z karku nie zleci. Nie potrafisz zabić Pana Boga, wedle życie cię śmierć wali. Z droga stronu wysokiego! Wielka moja wina, wielka mi syna. Jednego syneczka miałem i na zabicie go dałem. Cóżeś mi uczyniła, służbo poddana? Wezwijcie mi tu teraz polskiego łana. Łanie, łanie, przybywaj na królowo łanie. Łanie, łanie, czy ty się gniewasz na mnie? Oto ja, łatuski, na komu jadący. Witam cię, król na stronie siedzący. Słyszałem, że nie miał panować, tylko okrzyżował. Do mnie się zwracają matki za cięcie i małego Jezusa. Łanie, łanie, stań sobie koło mnie, nic ci się nie stanie. Wiem, że umrę, wiem, że zginę, wiem, że pójdę na piekielne męki. Niechaj zginę z tego trójka ręki! Nie bój się, królu, żadnej przestrogi, bo my stoimy u twojej nogi, u twojej ręki, u twojej głowy. Zbrojni rycerze, na zawołanie, niektóre uderzy. Za drzwiami stoję, za mieć się krytam, z królem Herodem na mieć się. Oto ja, Turek zbrojny, powracam z dalekiej wojny. Wybiłem wojsk 100 000. Bóg mi świadczył przy niewiedzy. Przede mną uciekali, ręce, nogi łamali, do krwi potoku wpadali, a chwicz ty! Królu Herodzie, jak ty się Boga nie boisz, że swemu synowi na zdradzie stoisz, nie pozwolę ci ja
Tu, nie masz taki zuchwały, bo spod mojego miecza nie widzisz cały! Co, że ja nie widzę cały? Ty nie widzisz cały! Ale pan dasz tu, Herodzie, jak mi się bili w pańskim ogrodzie, co ci leciała krew po rękach i po drodzie? Ja chyba na wszędzie chwalam, czy mnie pogany nasypają? Ładnie, ładnie, trzymaj się ładnie, bo jak cię tnę sam, to się go odkazuj, panie! Pan tak tu pogana i się topisz, że co ogranie? Ładnie, ładnie, nie mów tak wiele, bo aż dreszcz tego nie pomogą się. Dalej, dobrze! Kto to rozwycięży? Ja pogan, tyś pogan, obaj mi pogani. Po czym mój pogan, zamiast pożądam. Na tej jabłoneczce złoty kaszek się
szczęście! Na zdrowie! Na to Boże Narodzenie! Żeby wam się dożyło, mnożyło wszystko stworzenie! W komorze, w oborze, na polu daj Boże! W każdym kotku po wydłuku! A w kieszeni po tysiączku! Zdjęcia
bywało, tak teraz będzie, a w tym domu na tym tronie król Herod zasiądzie. Oto ja, marszałek sługa jego, proszę o tron dla niego! Przybywaj, przybywaj, miłościwy panie! Już przygotowany jest twój tron i twoje królowanie! Zawsze to Boże ciało, a w piątek zrobi się
robić nie chciało. A na sobotę to szabat, no, żeby to zleciało. Życie! Na co to masz ten? Idź! A, żeby chwytać panny podspódnickich. Życie! A na co go masz tą brodę? A, żeby patrzeć na sobotę i na urodę. Na... Życie! A ten pas? A żeby cię pierdolić. Życie! Mów, brat, gdzie się narodził? A tu czcigodny, moja małżonka czcigodna Salomea sadzi o... Takie tyciusie, proszę spojrzeć, król spojrzeć, takie tyciusie na czosce. A potem ja go wlewam i to rośnie. A potem czcigodna małżonka moja Salomea gotuje. I potem daje mnie czcigodnemu, szanownemu, skromnemu ludzkowi jeść. No i wie król czcigodny, co ja potem robię? Co? Życie! Mów prawdę! Gdzie się narodził Bóg? A król czcigodny nie wiedzie, gdzie Bóg się rodzi. Otóż tak. Tak. Król czcigodny śpi, tak? W Wiechowskim lesie. No tak. W Miechowskim lesie rośnie od takie tyciuszki, nie większe niż żytko wieczne. Przyjdą takie mośki jak ja. Wyrąbować, wymaglować, wyprasować, robią z tego sukienniczki, bokienniczki i tamte las. To czy jest Bóg? Żyć! Mów prawdę! Gdzie się narodził Bóg? Mesjasz! Dalekość! A co tak król niewyraźnie mówi na ząbki? Brakuje wyraz na dobrego fachowca. On zrobi wszystkie ząbki. Król czcigodny. 1900 troje były imieniny. Betlejem miasteczku na siadeczku. Osioł! Bóg i ja tam. Chwała Panu Jezu Chryste, wszechświecie narodzenie czyste, pędzenie. Wejście tego Żyda! Okujcie go w pęta, bo mi zatrzymał serca! A tu jeszcze taki, co się dobierze do strachu. Hej, żołnierze rycerze! Czym prędzej siadajcie na to i do Betlejem miasteczka wyszedzcie! Wszystkie dziadko główki wyścigacie! Nawet mojemu synowi pardonu nie dajcie! Jedzie, panie, gdzie kazałeś! Taki rozkaz dałeś! Lecz pamiętaj dzień dzisiejszy! Darmo matki łzy by podlewać, aby rozkaz wykonali! A żołnierzu zadrży ziemia! Zadrżą mury, zacznę chmury! Zapiada mnie Herodowi, utrapionemu wielce królowi, że miata chymo czasowi swemu. Herodowi, że miata chymo czasowi swemu. Poszła mi jakaś smutna rodzina, pojedałości na przyczynach pojawiła się, narodziła się. Liczna dziecina pojawiła się, narodziła się. Kazałeś ty królu wiesiąc o dościennie betlejemskie dzieci, a ty o tym nie wiesz, że tobie samemu głowa skała.